Лъэпкъэгъу дыщэхэ. Anladım. Жагъуэ зэрыхъунщи, жылэблагъуэкӏэ щӏыхъей бэлыхьым дыхэхуащ. Тыркум къалипщӏым унэ жьэгухэр зэтрикъутащ, унагъуэхэр, псэущхьэхэр щӏиублэрэкӏащ, цӏыхубэр дигъэунэхъуащ. Ди ӏыхьлы, благъэ, ныбжьэгъу, жэрэгъу ӏэджи е хэкӏуэда мыгъуэщ, е фэбжь къатехуа мыгъуэщ. Адыгэ къуажэхэри щӏыхъей бэлыхьым хиубыда мыгъуэхэщ. Дынэщхъейщ, ди лыр мэуз, ди псэр мэгуӏэ, ди гум куэд щожьэ. Тхьэм лӏахэм хьэдрыхэ нэху къарит, къэнахэми шэчыгъуафӏэ ящищӏ. Фэбжь хэзыхахэри икӏэщӏыпӏэкӏэ игъэхъужхэ. Хэкурыси хэхэси дэнэ щыпсэу адыгэр зыкъуолъадэри, ди хасэхэр ди пашэу, щӏыхъей бэлыхьым хэхуа ди лъэпкъэгъухэм дэӏэпыкъуэгъу хуэхъуахэщи, ди гур зыгъэфӏын ӏуэхугъуэшхуэ ялэжь. Зи гуащӏэ хэзылъхьа, зи къару хэзылъхьа, зи зэман хэзылъхьа мы лэжьакӏуэ ди лъэпкъэгъухэм Тхьэм псапэу къаритыж, я фӏыщӏэр лъагэ ищӏ, Тхьэм ирегъэфӏакӏуэхэ. Щӏыхъей бэлыхьым хэхуахэм сыткӏэ дадэӏэпыкъуфын жысӏэри сегупсысащ. Къызэрысщыхъумкӏэ, щӏыхъейм псэу къелахэри, абыхэм я ӏыхьлы, благъэ, ныбжьэгъу, жэрэгъухэри, ахэм ӏэпыӏэгъу яхуэхъуахэри, а псом нэмыщӏ дэнэ щыпсэу ди лъэпкъэгъухэри хуэныкъуэу къыщӏэкӏынущ мы щӏыхъей бэлыхьым ди псэкупщӏэ, псэкугъэ узыншагъэр зыхъумэн ущийхэм. Аращи, дэ нобэ ди нэтыным къедгъэблэгъащ псэукъуэхуэӏэзэ доктор наук Сымхьэ Шулэ. Ар Истамбыл Демиролу щӏэныгъэ университетым щыегъэджакӏуэщ икӏи Roots псэкъуэӏэзэ центрми и лэжьакӏуэщ. Доктор Шулэ Дузджэ къыщыхъуащ, Истамбул университетым и псэкъуэ лэжьыгъэ къудамэр къиухри, псэкъуэхуэӏэзэ магистратурэр, докторэр а университет дыдэм щиджащ. Къэралым еи мыдрей университетхэми щылэжьащ, телевиденэхэм и чэнджэщ яритащ, апхуэдэу и лэжьыгъэу къехьыр. Мы жысӏахэр тыркубзэкӏэ къыжысӏа иужьым абы упщӏэ зыбжанэкӏэ зыхуэдгъэзэнущ. Kıymetli arkadaşlar, üzülerek belirtmeliyim ki ülkece deprem felaketini yaşadık. Maalesef deprem Türkiye'nin 10 ilinde can aldı. Birçoğumuz akraba, eş, dost, arkadaş, tanıdık, sevdiklerimizi kaybettik. Birçoğu da yaralı halde göçük altından çıkarıldı. Maalesef birçok Çerkez köyü de deprem felaketiyle yıkıldı. Şoktayız, üzüntülüyüz, içimiz kan ağlıyor belki. Rabbim kaybettiklerimize rahmet etsin, geride kalanlarımıza da sabır ihsan etsin. Yaralılarımıza da acil şifalar versin. Bu felaketle birlikte Kek'te yaşayanlar olsun, Kekes'tekiler olsun hemen her yerdeki Adigeler bir araya geldi ve derneklerimizin, federasyonlarımızın organizesinde dört koldan deprem yaralarını sarmaya başladılar ki bu biraz olsun bizleri sevindirdi. Rabbim bunu unutturacak acı göstermesin. Depremzedelere, yakınlarına, onu uzaktan izleyen, üzüntü içinde bulunan vatandaşlarımıza nasıl yardımcı olabiliriz diye düşündüğümüz bir program hazırladık. Konuğumuz Sımha Şule ile depremzede ve depremden bir şekilde olumsuz etkilenenlere psikolojik tavsiyelerde bulunmayı yeğledik. Sımha Şule, psikoloji doktoru ve İstanbul Demiroğlu Bilim Üniversitesi'nde öğretim üyesi. Düzce'de doğdu. İstanbul Üniversitesi'nde lisans, yüksek lisans ve doktorasını tamamladı. Marmara Üniversitesi'nde akademik ve idari görevlerde bulundu. Devlet ve özel televizyonlarda uzman görüşü verdi. Roots Psikoloji adında bir merkezin de kurucusu ve yürütücüsüdür. Doktor Sımha Şule, aile psikolojisi, sosyal psikoloji, toplumsal cinsiyet dezavantajlı çocukların eğitime erişimi konularında çalışmalar yürütmektedir. Şimdi sorularımıza geçelim. Ben önce Çerkezce soracağım soruları, sonra siz Türkçesini duyacaksınız. Мы нэтыным дызытепсэлъыхьынущ, дытепсэлъыхьынущ щӏыхъей нэужьым зыхэтщӏэхэм. Япэрей упщӏэр щӏыхъейм къыдэкӏуэу ди пкъым сыт хуэдэ тхьэусыхэхэр къыщыхъуфыну? Şimdi bu programda depremden hemen sonraki genel duyguları tartışacağız. Birinci sorumuz, sorulara geçmeden önce ben konuğum Şule Hocama söz veriyorum. Buyurun hocam. Herkese merhaba. Yüzyılın felaketini yaşıyoruz ve vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz ve evleri zarar gören ve yaşadığımız bu durumdan birinci dereceden zarar gören kişilere de acil şifalar diliyoruz ve sizin de dediğiniz gibi umarım Allah bu acımızı unutturacak başka bir felaketle bizi karşı karşıya bırakmaz ve hep beraber bu yaralarımızın sarılması ve tekrar eski rutin hayatımıza dönebilmek konusunda mücadele verip, el ele verip tek vücut olarak bu felaketin üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Псоми фи махуэ фӏыуэ, мы лӏэщӏыгъуэм я нэхъ къиинуэ мы бэлыхьыр къыдэхъулӏащ. Тхьэм лӏахэм ахърэт нэху къарит, къэнахэми шэчыгъуафӏэ ящищӏ, уӏэгъэ фэбжь зылъысахэри Тхьэм хъеркӏэ игъэхъужхэ. Сэ сыхуейс мы фэбжьыр зыщхьэщыдгъэкӏыуэ ди гъащӏэм дыркъуэу къытемынэу, ди къэкӏуэну гъащӏэр захуэу и пэм зэрытхьам хуэдэу етхьэкӏыну дыхуейси, Алыхьым мыр тщызгъэгъупщэн, мы гукъеуэр тщызгъэгъупщэн гузэвэгъуэ къыдимыткӏэ. Evet, birinci soruya geçelim. Depremin olumsuz etkilerini yaşayanlar ne tür fiziksel yakınmalar hissedebilir? İlk etapta hepimiz birinci dereceden depreme maruz kalmış veya ikinci, üçüncü, dördüncü dereceden maruz kalan kişilerde aşırı tedirginlik hali, sıkıntı, gerginlik, stres ve birçok kişiden duyuyoruz gece uyuyamamak, artık gündüz sabaha kadar oturup her an bir şey olabilecek endişesi, huzursuzluk, kaygı, güvensizlik ile ilgili yakınmalar yaşayabiliyoruz. En belirgin olarak ifade edilen şu anda uykusuzluk, kaygı, stres ve kendini güvensizlik içinde hissetmek. Ama bu durumları olağanüstü duruma karşı gösterilen normal tepkiler olarak tanımlıyoruz. Hiç kolay bir şey yaşamadık ve buna reaksiyon olarak bedensel yakınmalarımız, ağrılarımız, huzursuzluklarımız, uyuşmalarımız, kaygılarımız, baş ağrılarımız olabiliyor. Ama bu durumu yaşanan şok durumuna karşı bedenin verdiği reaksiyonlar olarak tanımlıyoruz. Evet. Peki depremden sonra onun olumsuz etkileri olarak neler yaşanabilir hocam? Birinci olarak yaşanabilecek şey güvensizlik. Çünkü insanoğlunun en temel ihtiyaçlarından bir tanesidir güven. Hatta Maslow'un ihtiyaçlar piramidinde birinci basamak fiziksel ihtiyaçlar, ikincisi güvende olma ihtiyacı ve deprem en temel ihtiyaçlarımıza darbe vurdu. Fiziksel olarak hayatta kalma konusunda insanlar ki maalesef birçok kişi kalamadı. Soğukta, aç ve susuz kalarak zorluklar yaşadılar. Bazıları hayatlarını kaybetti. Yani bedensel olarak yok olma durumuyla bizi karşı karşıya bıraktı. Birinci dereceden kurtulanlar için ikinci dereceden güvende olma ihtiyacı sarsıldı. İnsanoğlunun hayata tutunmak konusunda, hayatta kalmak konusunda en fazla ihtiyaç duyduğu iki alan bu durumdan zarar gördü. Bu sebeple hayatta kalanlar için güvende hissetme, kendini fiziksel anlamda, duygusal anlamda hayatın içinde güvende hissetme ihtiyacı zarar gördü ve bu sebeple en çok gençlerin ve çocukların bu anlamda korunması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü zaten yaşadığımız pandemi, ekonomik zorluklar dolayısıyla kendisini güvende hissetmeyen ve gelecek kaygısı yaşayan bir neslimiz vardı. Çocuklarımız bu durumdan güvende hissetmek açısından zaten fiziksel olarak pandemiyle bir güvende olmamak, olamamak, yok olma endişesiyle karşı karşıya kalıp kendimizi tam iyileştirmeye çalıştığımız bir durumda daha ciddi bir güvende olamama durumuyla karşı karşıya kaldık. En duygusal anlamda güvende olamama, kendini güvende hissedememe, her an başıma bir şey gelebilir endişesinin şu anda çok su üstünde olduğunu düşünüyoruz. Evet. Üçüncü sorumuz olarak depremde yakınlarını kaybettiğini görenler ya da öğrenenler neler yaşayabilirler? Hangi tür tepkilere maruz kalabilirler? Şimdi travma basamakları var. Herkes hazır olduğu kadarıyla bir tepkide bulunacak. Eğer hazır değilse reddedecek bu durumu. Aslında onlar hayatta, ölmediler, yanımızdalar, yakınımızdalar. Herkes hazır olduğu şekilde tepki verecek. Ama biz eğer bir çocukla konuşuyorsak, bir gençle konuşuyorsak, karşımızdaki kişinin artık hayatta olmadığı gerçeğini ifade etmemiz, gerçeklerle barışık olması ve içinde bulunduğu durumu kabul edip hayatını ona göre şekillendirmesi konusunda önemli olacaktır. Fakat biz nasıl ifade edersek edelim, karşımızdaki kişi buna hazır değilse o zaman reddedecektir, yok sayacaktır. Kabul etmeye hazır olduğu noktayı beklemekten başka çaremiz olmayacaktır. Bu durumda ısrarcı olmak, karşımızdaki kişiye tuhaf insan muamelesi yapmayı çok doğru bulmuyoruz. Biz gerçekleri söyleyeceğiz ve karşımızdakinin hazır olduğu an bunu kabul edeceğini ve gerçeklerle barışacağını bilerek söyleyip sabırla bekleyeceğiz. Karşımızdaki kişinin bu durumu kabul etmesini bekleyeceğiz. Dördüncü soru olarak depremden etkilenme dereceleri var mı? Biraz önce derecelerden bahsettiniz ama ben yine de bir tekrar gündeme getirme babında soruyorum. Bu derecelerden hareketle depremzedeye destek olma şeklimiz nasıl olmalıdır? Evet, dereceleri var. Bir defa maruz kalmaya göre dereceleri var. Yani göçük altında kalmış, yakınını kaybetmiş, göçük altındaki yakınının kurtarılmasını beklemiş, bizzat gidip kurtarma çalışmalarında bulunup o ortamın içinde kendisi de bu artçılları yaşayarak o duruma yardımcı olmaya çalışmış ve kitle iletişim araçlarından olayı izleyerek maruz kalmak üzere derece derece bir farklılık var. Ama ruhsal dünyamız açısından derecesinden bahsediyorsak, zaten kendisini çok güvende hissetmeyen, ruhsal anlamda ayakta kalmakta zorluk yaşayan, kaygılı olan, stresli ve gergin olan, kendine güvende hissetmeyen kişiler bu durumda daha da fazla zarar gördüler. Biz bunu bir önceki Adapazarı depreminde de yaşadık. Bu sebeple ruh sağlığımızı sağlıklı tutmak, sağlam tutmak, yaşadığımız zorluklarla mücadele edebilecek özgüvene sahip olmak, problem çözme becerilerimizi geliştirmek, stresle baş edebilme becerilerimizi geliştirmek çok önemli. Eğer bu becerilere sahipsek bu durumla baş etme konusunda da daha güçlü olabiliyoruz. Fakat zaten ben günlük hayatımı devam ettirmekte zorlanan, gelecek kaygısı olan bir insan ise o zaman bu durumdan sonra bu güvensizlik ve kaygıyı daha güçlü hissetme ve destek alacak düzeyde yoğun hissetme ihtimaliyle karşı karşıya kalabiliyorum. Evet, çok teşekkürler bu güzel açıklamalarınız için. Faydalı, güzel derken direkt böyle bir ilaç gibi düşünelim. Kısa ve öz yaptığınız açıklamalar için. Ben şimdi hem soruların Çerkezcesini hem de anlattıklarınızın genel bir toplamını Çerkezce anlatacağım. Doktor Sımha Şule, мыпхуэдэу деупщӏат, щӏыхъейм къыдэкӏуэу ди пкъым сыт хуэдэ тхьэусыхэхэр къыщыхъуфыну? Етӏанэу щӏыхъей нэужьым абы ипкъкӏэ сыт хуэдэ фэбжьхэр ди псэм къытехуэну? Ещанэуи щӏыхъейм и ӏыхьлы благъэ, и ныбжьэгъу, жэрэгъу хэкӏуэдахэм, ахэр зи нэгу щӏэкӏахэм сытхэр ягу щывэну? Пӏэрэ жытӏэри мыхэм дыщӏэупщӏати, иджы доктор Шулэ, Сымхьэ Шулэ жиӏахэр псалъэ-псалъэу мыхъуми, къызщӏикъуэуэ зы псалъэ зыщӏэкъуэ жысӏэнси, ди щхьэ кърикӏуа мы щӏыхъейр зэу дымыщӏэххэу къытщыщӏащ. Абы папщӏэ дигури дипкъри зыубэрэжьыфын травмэ къыдитыфынущ. Ар езыр-езыру къэхъуа зы бэлыхьщи, зэу къыдэхъулӏащи. Щӏыхъейм фыхиубыдамэ, фи ӏыхьлы благъэ е хэкӏуэдамэ е фэбжь хихамэ, а псор фи нэгу щӏэкӏамэ икӏи а фэбжь зылъысахэм фадэӏэпыкъумэ, фэри травмэр зыхэвмыщӏэну ӏэмал иӏэкъым. Мыр зэи зыщывмыгъэгъупщэ. Бэлыхьышхуэ къэхъуам иужькӏэ зэрызытщӏ ди щытыкӏэр къызыхэкӏыр дымыгугъэу къытщыщӏа бэлыхьым ямылейуэ ди псэ ди пкъым зихъумэн папщӏэ зэрыпэувыращ. Ауэ шокъу фыхъуауэ мы къэхъуа-къэщӏар фымыдэу вгъэпцӏмэ. Гузэвэгъуэм, шынэм, хьэрпхьэрыгъуэм, мысэныгъэм си ягъэ хэлъщ жыпӏэнур. Ущыукӏытэжу уигу уи щхьэ зэбгъэжмэ, е зэпымычу щӏыхъейм утепсэлъыхьу, е зыри жомыӏэу щым зэпыту ущытыну ухуеймэ. Уи пкъым уз зыхищӏэу, уи гур къызэрыдыхьейуэ, уи ӏэпкълъэпкъыр дияуэ ущытмэ. Уи жейр зэтеухуамэ, ар нэхъри къыхигъэщащ доктор Шулэ, жейр зэрызэтехунур. Умыжеифу е зэпымычу сыжеящэрэт жыпӏэмэ. Узэрышхэ щӏыкӏэм зихъуэжарэ е зэпымычу ушхэу, е зыри уи гум пӏимыхмэ. Егъэлеяуэ къару пхэлъу къыпщыхъуу е ӏейуэ уезэшауэ зыпхуэмыгъэхъеижуэ зыплъытэмэ. Ухуэмеиххэу, уимыгуапэу, щыхуейм плъэгъуахэр уи нэгу къыщӏыхьэмэ. Макъхэр зэхэпх хуэдэу, мэ къыпщӏихьэуэ хуэдэу щытмэ. Щӏэх дыдэу укъащтэмэ. Щӏыхъейр уигу къэзыгъэкӏыжын псоми зыпыӏубдзащэрэт жыпӏэмэ, умыгугъэу къыпщыщӏа бэлыхьым ямылейуэ уи псэ уи пкъыр поуври аращ. Ущӏэгузэвэн щыӏэкъым иджыркӏэ. Мы къедбжэкӏа псори къызыхэкӏыр фи нэгу щӏэкӏа бэлыхьлажьэр фигу, фи псэ, фи пкъым зэригъэвыращ. Тхьэмахуэ зыбжанэкӏэ фыпкърытынкӏи хъунущ, ауэ мы фызыгъэтхьэусыхэ мыхъумыщӏэхэр кӏуэхукӏэ мащӏэ хъуурэ фыхэкӏыжын хуейщ. Фызыхэт гукъутэ жагъуэм фыкъыхэзышынур цӏыхубэ хуэщӏхэр зыдэбгъэӏэпыкъунращ, уи гум щыжьар уи ныбжьэгъу жэрэгъухэм яхуэпӏуэтэнращ. Мы ищхьэм къыщедбжэкӏахэр къыщыдэуэлӏам деж къыдэхьэлъэкӏми, ди шхэн-ефэныр, ди жейр, ди зыгъэпсэхуныр зытедгъэувэжын хуейщ. Ар зы етӏанэу, е уэ, е уи ӏыхьлы благъэм ӏэзэ еӏэзэу зы узыфэ фиӏэмэ, зэпымычу хущхъуэ фызэфэн хуей фиӏэмэ, ар пывмычу зэфхьэлӏэнум, фефэнум яужь фитын хуейщ. Фызыхэт бэлыхь лажьэм фыкъыхишын гугъэкӏэ нэмыщӏ хущхъуэ е щӏэп сыт зефхьэн хуейкъым. Фи закъуэу зыкъэвмыгъанэу, фи унагъуэ, фи ӏыхьлы благъэм, ныбжьэгъу жэрэгъум фаригъусэн яужь фитын хуейщ. Фи дзыхь зэвгъэзхэми фи нэгу щӏэкӏахэр, фи гум щывгъэвхэр яхуэфӏуатэ. Фи гукъыдэжыр и пӏэ имыувэжу, фи гъащӏэр зыӏищӏэу щыщӏидзам, е уи пкъым, е уи нэмыщӏ зэран естащэрэт жыпӏэнум ущынэсам дежи, псэкугъэ узыншагъэм и ӏэзэхэм зыхуэгъази, ахэр зыдэгъэӏэпыкъу. Икӏи Шулэ нэхъри зи гугъу ищӏар Маслоу, цӏыху цӏыкӏум зыхуэныкъуэ, япэ щӏыкӏэ сыт ищӏэр, и ныбэр из ещӏ, тӏанэ быдапӏэ исынращ. Уз цӏалэм дэ ди быдапӏэныгъэри зытрикъутат, пщӏэрэ, быдапӏэм дисуэ зыдбжыжтэкъым. Абы къыпэкӏуэуи лӏо хъуар? Мы щӏыхъейр къыткӏэщӏэхъуэри, нэхъри ди быдапӏэм дису, псэу къэнахэм ныги быдапӏэм дисӏым, сыт тщӏэнур, сыт длэжьыну жари а гузэвэгъуэм хэтс. Ныги хуэм-хуэмурэ мыр зытегъэувэжыныращ. Япэ щӏыкӏэ мы щӏыхъейм къелахэм езыпӏэ, егъэзыпӏэи къагъуэтын, яшхын, ешхэн ефэныр къаӏэрыхьэ хъун, нытӏанэ быдапӏэм дис жаӏэфыныращи, япэ дыдэ мыхэр дэгъэузэдыжын хуейщ, жиӏащ. Тхьэразэ къыхухъу, икъукӏэ ди гуапэ къищӏащ, гъэщӏэгъуэни къыджиӏащ. Şule hocam, çok çok teşekkür ederim bu faydalı güzel açıklamalarınız için ve ekleyecekleriniz var ise size sözü bırakıyorum. Yok, teşekkür ederim. Umarım o zaman da bu felaketin olumsuz etkilerinden kurtulup alabileceğimiz olumlu dersleri alıp daha iyi bir hayatı, daha ruh sağlığımız yerinde bir hayatı yaşayabiliriz. İnşallah. Мы нэтыным къыпытщэнущ, нэгъуэщӏ къэтпсэлъыни щыӏэщ. Кӏэщӏ-кӏэщӏу, кӏыхь дыдэ мыхъум хуэдэу зэхэтлъхьаси, Шулей жиӏауэ, Тхьэм мыхуэдэ зы ди псэкугъэр зэхэзыкъутэн ӏуэхугъуэ къыдимыткӏэ, ди щхьэ къримыгъакӏуэкӏэ, Тхьэм нэхъ ӏуэхугъуэфӏхэм дытепсэлъыхьын зэмани къытхуигъахуэ. O zaman şimdilik programımızı kapatıyoruz. Bir sonraki programımızda inşallah görüşürüz.